Jõu, tagasi garaasis, nii siis kõik asjad on olemas. Kogu pant, mis meil vaja on. Nüüd mul tuleb natuke nokitsemist, ma teibin nüüd jalanud niimoodi ära, nagu vaja on. Ja siis te kuulake nii kui ilusat muusikat. Valmis. Nüüd laseme värvi peale ja siis laseme natuke kuivada neil. Ja siis tuleb kõige lõbusam osa. Ma arvan, et on valmis. Nüüd laseme neil kuivada. Ma arvan, mingi 4 või 5 tundi. Ja siis oleme tagasi. Jõu, nüüd on 5 tundi läbi, ma arvan, et enam vähem on kuivand, kõndima ma nendega oli läheks, sest noh, see kleepub ja võtab tolmu kinni, aga ma arvan, et homme ja ülehomme on veel parem, siis teeme lahti. Päris äge. Ma korra kahtlesin selles, aga see näeb päris slick välja või mis? Mingi tüüp just sõitis ma autoga. Mõtles, et mida fucki ma teen raudselt. Igatahes. Suuksid kossid need olid, kui te tahate endale samasuguseid. Siis nüüd ma kuulutan välja midagi.
jagage seda sama videot, siis pange subscribe, pange like ja need võivad olla teie omad. Seniks aga kuulaks seda head beati. Peace! Nali, ma olen tagasi, igatahes ma istusin juba maha, hakkasin monteerima, aga ma mõtlesin, et kui juba jagamiseks läks, siis teeme ka niimoodi, et kui ma saan kokku 100 subscriberit, siis ma kõnnin teie 100 subscriberi jaoks Viljandist Tartusse. Sest noh, mul jalad tahavad kõndida. Nüüd ma olen ausalt ära. Tšau!